Aba bashabwa kukoresa kurungi sitampu ezabaheebwa okurwanisa oburi bw'enguzi n'okutunguura ebyanga byabo. Sitampu egyo ni property ya gavumenti ninga shi n'ekikwato kya gavumenti. Mureke tuzikozese gye. Tureke kuzikozesa okupanishinga abataratuha gye. Ahabw'okuba nooba ori aho omwana wangye aija kuronda recommendation owaawe kushusha kugira ngu ka ntakuhagiire omu karuuru obundi arimu naaza kushomera nka KIU oyanga kumuhandiikira mutabani wa nanka arikushusha nka atampagiire. Nyaburamu tuheereze abantu boona tubaheereze okurikwingana ahabw'okuba hati turi abeebembezi baabo boona abaatuhagiire n'abataratuhagiire. Baashabwa okukuratira ebiragiro ebya Local Government kandi bakamanya ahu barikukoma. Aba LC1 nitube political head w'omwanya gwaitu. Kimanyisa ori president w'omwanya gwawe, area of jurisdiction. Mbwenu ku orikugira ngu nanka ni president w'omwanya, hati ayenda ngu akire president Museveni. Haza egyo n'enshobe. Ori president w'owanyu, oramanya eby'owanyu. Hariho abantu abatandikire kutambuka baza n'owabandi. Abuse of office, wakoresa kubi ofiisi. Ekyakabiri, corruption, waaba omushumanguzi. Ekyakashatu, incompetence, waremwa kwereka nambwenu hariho abu naraaba gye, hariho ori kumpeerera. Wahika hanuya tibakaherize, iwe toramanya ahamuheru ebyagira ki? Ebyagambwa ninga wahikayo bakuretera omushango otwenda kucwa omushango ngu ohegira ki? Judgement. Bamwe ahari ba Chairman abaarahira baaraganisa okurwanisa oburi bw'enguzi n'okutunguura ebyanga byabo. Eizooba twamara okurahira kandi niinyenda kusiima Ruhanga owatuhitsya aha kurahira twakishemererwa kandi naanye nakishemererwa mbwenu oku mbaire ntwire ndabakorera nyeteekateekire kushuba kubakorera ahabw'okuba tutwire turakora turarwanisa obushuma turarwanisa obushomankuzi tureebembera gye abantu. Nyeteekateekire kureeba ngu naakorera seero yangye kwakurakurana nk'oku twarahira hanu turagamba nk'oku turakorera abantu baitu tukareeba ngu embeera z'omu bantu baitu zaareebeka gye kandi kwabayamba kwabaramura gye omu manja zaabo tikwabaitaniisa. Nyeteekateekire kukorera abantu ba seero yangye ya Gaju seero kutandika n'eriizooba obu bankwasa sitampu egi. Nimbanza okusiima abantu abampeire akaruuru kwonka mbaraganise kugira ngu tukorere omu buteeka, omu buringaaniza. Amakuru aga gashakwa Nelson Ahimbisibwe omuri Kabale.